Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны алхратә комиссиа хада ахантәаҩ ҿыц далхуп. Акомиссиа аилазаара ҿыц алахәылацәа еицҿакны рыбжьы ирҭеит Ҭамаз Гогиа. Иааиуа ашықәсазы иаԥҵахоит Анра Ахьӡ-аԥша аорден. Абри атәы иҳәеит Рауль Ҳаџьымба анацәа реидгыла 23 шықәса ахыҵра иазкыз аиԥылараҿы. Иқьырсиантәу Аԥсны Аҟәатәи акафедралтә уахәама иаҵанакуа адоуҳатә ҵараиурҭаҿы имҩаԥгаз ацәыргақәҵа аҟынтә анҵамҭа. Ҭамаз Гогиа далхуп Аԥсны алхратә комиссиа хада ахантәаҩыс. Акомиссиа аилазаара ҿыц раԥхьатәи аилатәараҿы еицҿакны иара икандидатура иадгылеит акомиссиа алахәылацәа зегьы. Ари аҭыԥ аҿы уи диԥсахит 12 шықәса акомиссиа хада ахантәаҩра азызуа Баҭал Табаӷәуа. Аилатәараҿы иара убас алхратә комиссиа хада ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс далхуп Руслан Ԥантиа, акомиссиа амаӡаныҟәгаҩыс Ануш Хаџьыкьан. Анра Ахьӡ-аԥша аорден иааиуа ашықәсаз атәыла анапхгара ишаԥырҵо атәы иҳәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ауаажәларратә еиҿкаара, аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа реидгыла аԥҵоижьҭеи 23 шықәса аҵра иазкны иахьа имҩаԥгаз аиԥылараҿы. Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит зыхшара зцәыӡыз анацәа агәырҩа бааԥс шырхыргаз, уи маҷк ихысҽуа акы акәын ишыҟалаз Аԥсны иаиуз ахақәиҭра. Еиҿкаара, аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа реидгыла Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалиааз еиҿкаароуп. Ииашаҵәҟьаны иҳаҩсыз аибашьраҿы анацәа рыҷкәынцәа ргәы дырӷәӷәон, ирывагылан. Ҳажәлар иргаз аиааираҟны анацәа рлагала маҷым. Зыҷкәынцәа зыцәҭахаз Аԥсны анацәа аибашьра ашьҭахьгьы рхьаақәа ҵәахны, ажәлари аҳәынҭқарреи рзы акрызҵазкуа аусура мҩаԥыргоит. Урҭ рыҽрыладырхәуеит Аԥсны аполитикатәи, акультуратәи, асоциалтәи зҵаарақәа. Аԥсны анацәа реидгылеи егьырҭ ахеидкылақәеи апартиақәеи реимакқәа рҭышәныртәаларазы иҟарҵо маҷым, урҭ есқьынагьы аҭынчреи аилибакаареи ҟаларц иашьҭоуп. Аиԥылараҿы анацәа рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Имҩаԥырго аусуразы иҭабуп ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит атәыла анапхгара гәҭакыс ишрымоу ан илызку аорден аԥҵара иааиуа ашықәсазы. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылаз аамҭазы, шәара ргәы шьҭышәхуан ҳаибашьцәа, имҩаԥыжәгон ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҿагылара иазкыз акциақәа. Шәара шәыхәҭа ӷәӷәа алажәгалеит 1993 ашықәсазын иалыршаз аиааира. Зыҷкәынцәа ҭахаз, агәырҩа бааԥс зхызгаз ҳанацәа рхьаа хызшуа акы заҵәык ауп. Аԥсны иаиуит ахақәиҭра. Иахьа макьана Аԥсны аҳәынҭқарра аҿиарамҩа иануп, ашьақәгылара иаҿуп. Ари аус аҿы шәара шәыцхыраара, шәажәа ҵак ду аманы иҳаԥхьаӡоит. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аманшәалара, ԥхьаҟатәи ақәҿиара дуқәа. Аиԥылара иалахәыз рзы ашәақәа нарыгӡон Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа, игон аибашьраан иҭахаз арбарцәа ирызкыз аԥсуа шәақәа. Аизараҿы дықәгылеит аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа реидгыла ахантәаҩы Гәлиа Кьычба. Лара Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иалҳәеит ан илызку аорден аԥҵара ахьаԥшьыргаз. Иҭабуп идуӡӡаны, Рауль Џьумка-иԥа, иҭабуп идуӡӡаны Аԥсны аиҳабыра иахьа иҳалашәҳәаз абри Аԥсны ан ҳәа аорден ахьаԥҵахо. Ари ҳа ҳзы даара ҳамҭа дууп, ииашаҵәҟьаны. Ари Владислав Небои-иԥа анкьа зынгьы иҳәахьан, шәара убри шәаԥсоуп, иҳәеит. Убри мышкызны, убранӡа иҟалоит, иҳәеит, ҳҳәынҭқарра ианыӷәӷәахо, шәаргьы шәаҳаҭыр иаҳагьы иҳаракны ахәаԥшьоуп, иҳәеит. Ари уажәы иахьысҳәогьы сгәы сжьы еилагеит. Еизаз рҿаԥхьа иқәгылон зыхшара ҭахаз анацәа. 23 шықәса шыҵхьоугьы урҭ рхьаақәа хымыршҭӡац. Урҭ еснагь ирҳәоит рыҷкәынцәа зызҭахаз, иззықәԥоз Аԥсны ахьыԥшымра шаиуз. Даара ицәгьоуп аҳәара. Ишьақәгылаз аиааира нахысгьы хәыҷык агәнамӡрақәахьеит. Уи зынӡа угәы ааунархьыртә еиԥш абасоуп ишыҟоу. Ҳаҽеиҩнашаны ҳахьыҟоу. Даара сгәы снархьуеит, сара сеиԥш згәы зыхьуа рацәаҩызар акәхап. Абри аҩыза ҟамларц азыҳәан иаҳхамышҭыроуп иахьатәи аҩыза амшқәа. Убысҟан аӡәы кны ҳшыҟаз еиԥш иахьагьы ҳҟалар иҳахьуа акагьы. Амала хәыҷык ҳгәы ҳаԥсахроуп. Аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа реидгыла 23 шықәса ахыҵра рыдырныҳәалеит аибашьра аветеранцәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа, аполитикатә партиақәа рхаҭарнакцәа. Наала Қаҩԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иқьырсиантәу Аԥсны захьӡу ацәыргақәҵа аатит иахьа Аҟәатәи акафедралтә уахәама иаҵанакуа адоуҳатә ҵараиурҭаҿы. Ацәыргақәҵа еиднакылеит 70 фҭаҭыхымҭа аԥсуа доуҳатә ԥсҭазаара аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа иаҵанакуа. Ацәыргақәҵа даҭаан ибеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ацәыргақәҵа аҟны иӡырго афотоҭыхымҭақәа рҿы иаарԥшуп аԥсуа иаша ахаҵаратә уахәама аԥсҭазаара еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа иалагӡаны аԥсуа доуҳатә культура аизырҳараҿы иҟаҵоу маҷым. Раԥхьа инаргыланы иҟоуп алшара ҳтәыла ауахәамақәа зегьы рҿы аԥсышәала анцәа имҵаныҳәарақәа рымҩаԥгара. Ҳхы ҳақәиҭны иҳаҟоуп, иҟаҳҵо зегьы хырҳаганы иҟало Анцәа иааиҵаат. Ахырҳагара ахьыҟоу ари аихаҳара, абнаҟны игылаз аҵасса иааганы аҩны ихауҳар, ириашаны еиҭауҳар, убри иаҵанакуеит аихаҳара, аԥсуа еихеиҳаз, аԥсуа еихеиҳаз, аԥсуа иеихаҳара, ари зегьы ҳбызшәа иану, иҟоу зегьы ахьҳаҳауа ауахәамаҟноуп. Аԥсуа иаша ахаҵаратә уахәама алахәуп ауаажәларраҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы. Уи шаҳаҭра руеит ицәыргақәҵоу аҭыхымҭақәагьы. Иӡырго афотоҭыхымҭақәа рҟнытә ирацәоуп Аԥсны аиаша ахаҵаратә уахәама еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Аԥсны ахадацәа Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи злахәны имҩаԥнагоз аиԥыларақәа зныԥшуа. Дара зегьы афотоҭыхҩы Владимир Попов иусумҭақәоуп. Ацәыргақәҵа «Иқьырсиантәу Аԥсны» иаҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, уи ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев. Аббас Ариан аҭааҩцәа ирзеиҭеиҳәеит афотоҭыхымҭақәа рҭоурых. Камантәи ауахәама ахылаԥшҩы Ҳамба Игнати иҳәеит аԥсуа иаша ахаҵаратә уахәама алагала шырацәоу ауаатәыҩса рыԥсҭазаараҿы. Ауахәама аҭааҩцәа зыргәамҵуа азҵаарақәа, ирымоу ауадаҩрақәа рҿы Анцәа иажәала ацхыраара шрырҭо. Аббас Ариан иҳәеит абзиабара ҳауаатәыҩса иахьеихадоу ҟазшьаны ишыҟоу, убри абзиабара ҳауаажәларра еиднакылароуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Аԥсны Ахада ҳамҭас иҭан аԥшьаҩыра. Альбина Жьыԥҳа, Саида Гәыха, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аекономика аминистрра 2016 шықәсазтәи аусура аихшьаала ҟарҵеит иахьа амедиамаҵзура «Спутник Аԥсны» имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иҳәеит аихьӡарақәа шмаҷымгьы иҟаҵатәу шырацәоу. Убри аан иазгәеиҭеит акыр зҵазкуа акәны ишыҟоу Урыстәылантәи иаауа афинанстә цхыраара. Адгәыр Арӡынба иажәақәа рыла, акыр иазҳаит аалыҵ еикәыршара. Ҵыԥх уажәааны иаҿырԥшны уахәаԥшуазар, аҳәаа иахырго аалыҵ иаҭныҵуа ахашәала акыр ишьҭыҵит. Адгәыр Арӡынба иажәақәа рыла, абизнес знапы алаку ауаа рхыԥхьаӡарагьы акыр еиҳахеит. Аԥсны аекономика аминистр ипресс-конференциа аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥш уаха амш еикәшара иацу аҿы. Иахьа Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палатаҿы иалацәажәеит аӡын ааԥынтәи атуристтә ԥсшьара аиҿкаара ҷыдарақәас иамоу ртәы. Уи иалахәын аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи ахатәы туристтә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Иазгәаҭан аӡынтәи атуристтә аамҭа ишалагахьоу Аԥсны. Иааиуа амчыбжь инаркны ареспубликаҿы ирзыԥшуп хыԥхьаӡара рацәала иаауа асасцәа. Дара реиҳараҩык аанҿасуеит ахатәы сасааирҭақәа рҿы. Аха уи иаанагаӡом егьырҭ атуристтә обиектқәа ҭацәны иаанхоит ҳәа. Аиԥылараҿы иҳәан, аӡын афымца лашара џьара-џьара иахьдырцәо аӡынтәи атуризм арҿиара ишаԥырхагоу. Аҵыхәтәаны иазгәаҭан аӡын ааԥынтәи аамҭазы атуристцәа рыдкылара знапы алаку аструктурақәа рхаҭарнакцәа зегьы русура аҳәаақәҵара аҭахны ишыҟоу атәы. Аԥсны аиҳабыра рықәҵара инақәыршәан, аԥсаӡқәа рыԥҟара азин ыҟаӡам. Абри атәы зҳәаз аԥсабара ахьчареи аекологиеи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Савели Ҷыҭанааи абна нхамҩазы аҳәынҭқарратә усбарҭа ахантәаҩы Анзор Ашәхәаҵааи иазгәарҭеит амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа алархәны агәаҭарақәа шеиҿыркаауа. Ирҳәеит, ашықәс ҿыц азы зыԥсы ҭоу аԥсаӡ зырхиарц зҭаху рзы Урыстәылантәи иааганы ишырҭиуа. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. бзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ус анакәха, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Урҭ амшқәа рзы адәахьтәи аусқәа згәы иҭазкыз шәманшәалаз. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, асабшеи амҽышеи амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳаирқәыӷәӷәара. Уи иабзоураны асабша амш бзиахоит, амҽыша амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахоит, уи иахҟьаны уахынла ақәа леир алшоит. Аҳауа ԥхара ҽынла 12 градус рҟынӡа инаӡоит, ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра 80% ҟалоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-7 метр, 10 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла градуск, ҽынла 5 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 3 градуск, ҽынла 4 градуск рҟынӡа инаӡоит. Лаҭа уахынла 0, ҽынла 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 2 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла градуск, ҽынла 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ақәа леиӡом. Очамчыра уахынла 3 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа. Гәылрыԥшь уахынла 3 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра уахынла 5 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 3 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 4 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 4 градуск, ҽынла 11 градус, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Ажәлар рызгәаҭарақәа рыла, лассы-лассы ажәҩан иҟны ижәбозар иуеиԥшым асахьақәа, уи амш цәгьа иатәуп. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит агәалаҟазаара бзиа, сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.